Lero ndilokhudzika kwambiri tikaona moyo umene akukhalamo anzathu amene amakhala kugwira ntchito m'mashopu amwenye. Kwambiri ndikufuna ndikhazike pamene ndikamaona ndikuona kuti izi zafalikira even kuma district ena like tikapita ku Baraka ndi maboma ena uko kumene konso zafalikira izi zotseka mashopu. Ndiyeno kunena kumanena kuti kodi pomafika tsiku la lerolo anthu amene amadalira kuti akapita mtawuni muja akapita kukagwira ntchito apezeko kangachepe amathamangathamanga timafilimu tina mwina apezako ka 2000 ka 3000 pomatuluka mtawuni muja. Lerolo anthu amene ajawa hand to mouth angukhala pakoma angugona, moyo wawo akhala bwanji moyo wawo akukhala bwanji potengera kuti salale imene amalandira anthu amenewa ndi salale yaing'ono kwambiri. Ambiri ali ma 50,000 60,000 anthu ogwira ntchito m'mashopu. Andi ndizokayikitsa kuti ingakhale mwezi uno ngati alandira masalari I think mwezi wathawo ngati alandira masalari poti mwezi wangutha kumene ndikukayika. Komatu zonsezi zikuchitika mu boma limene anthu tinalikhulupirira. Zonsezi zikuchitika mu boma limene anthu tinayikamo inalikiramo mtima kuti boma ilili lipanga zofuna zathu. Ngakhale a DPP ngakhale ayinanamiwa ayina winiko anayima kuyankhula zoyipa zokusana ulamuliro umene wapita uja, koma kunena zoona akuluakulu tenti kambeni pano pa chilungamo kuti MCP sinafike pamene yafika DPP lerolo pa iyayi. Tiyankhule moona mtima pano pa zinthu zavuta zinthu zayima m'Malawi palibe chilichonse imene chikuyenda. Tikapita ku health kupita mu chipatala mankhwala mzipatala mulibe. Andi inu anthu ogwira ntchito mzipatala tatiyeni nanunso tikuyankhuleni kuti tamakhala ndi mtima wokonda ofunira zabwino dziko lanu, ofunira zabwino anthu anu. Zoona inuyo basi ndithu kumasangalala kuti mudziba mankhwala mzipatala anthu ambirimbiri azitaya miyoyo. Inuyo mwita kudziwa kuti uyuyu kudwala umene akudwalako afunika mankhwala akuti amene ndi agulitsa famasi yakuti. Mmamva bwanji moyo mwanu? Mokuti inuyo anduna za umoyo ndifuna ndikupempheni kuti ngati mufuna kuti muthane ndi vuto losowa mankhwala mzipatala, antchito anu manesi madokta magadi amene ajawo ndi amene akudziwa mafilimu onse amene amapangitsa kuti mankhwala azisowa mzipatala. Boma likuononga ndalama zochuluka kwambiri kumagula mankhwala mabisa mzipatala, kupita kuchipatala anthu mankhwala kulibe. Munthu wachoka kumudzi zimakhala zodabwitsa, munthu achoka kumudzi apita chipatala cha paboma apita pa health center kuti mwina akathandizike akumuwuza kuti emweyo akasakeso ndalama akagule mankhwala. Ndi amachita kunena kuti mupite chipatala iche famasi yakuti mukapeza mankhwala umeneko. Ndi vuto lophweka luthana nalo titi. Koma pomafika tsiku la lerolo mzipatala za boma zambiri mankhwala mulibe. Kodi anduna za health muli kuti mukupanga chani? Anthu akufa nthenda zoti zinakachiritsidwa inuyo mulipo. Andi vuto limalidziwa ine mwera wanu. Ndiye ndikubwereranso kuti zimene zikuchitika mdziko munomo mdziko la Malawi ndi zinthu zija zokuti chiyambire nsizinachitike kutseka mashopu dziko lonse, mashopu khala otsekedwa. Izi ndizoposera mademo kumayenda pa nsewu. Awa ndi mademo opyawo amene DPP akulandira. Ingakhale muna anena mo challenge kuti aliso ochita mademo muthana naye. Muyambira pati papa. Taluze pamene mutayambira. Muyambira pati. Anthu akumenya ni mademo opya kwambiri. Koma anthu onsewa ndi anu omwe amene anakuvoterani inu. Tasinthani kachitidwe kanu. Boma mwaliyamba kumene ili koma mwaliyamba ndi zolakwika zochuluka kwambiri. Tikapita even ku nkhani za ulimi
kunkhani za ulimi kulibe imene chikuchitika. Alimi afodya akulira, fodya wamu kwagula mwakuba, palibe imene chikuyenda kwa auction, palibe. Kodi inu Profesa Mutharika ndi nduna yanu ya zaulimi mwagona chonchi chifukwa chani? Mwagona chonchi chifukwa chani? Mukupha ulimi mdziko chifukwa chani? Andizo kuti tili ndi president sizikuoneka mdziko la Malawi. Mdziko la Malawi zokuti muli kuti kama president okwana atatu. Chifukwa dziko la Malawi lili ndi ma president atatu. Jeniasa ujamana anabera zisankho uja 019 ujabwera uyu amene anaba jeni za kuijengo za ku mafuta kuzakuno kuma uyu mamuti ndani uyu wakumpotolo Chihana. Ali ma president atatu ngotenga na mbava zokhazo kama president. Dziko lenda bwanji? Dziko lenda bwanji dziko lotsokozera ndi mbava ngati izizi zimene zikulamula pano pasi. Andi Amalawi tentivomerezeni kuti minyama itinaka kumana nayo. Minyama itinaka kumana nayo chifukwa chani? Anthu awawa amene akulamulira pano pawa ndi anthu amene m'manja mwawo muli mwazi, m'manja mwawo muli kupha. Ndi ulamuliro umene kutsokozedwa ndi njerekezo. Mulungu sanekepo dzanja pa ulamuliro uwu. Palibe. Ineyo mungoona Malawi nthawi ya season. Amalawi kumakhala lumpha matrading machani pano pati nthawi ya season ineneyo. Kuma sizikuoneka iya. Tukhanga kuti mwina anthu tili mu January kapena February. Dziko lankukuta moyo Barabas. Ndi chani imene mukupanga kuboma uko? Anthu akulira ku dziko la Malawi kupita kunkhani ya magetsi kulibe umene chikuyenda. Andisimaze kuti kodi anthu mzimakhala bwanji chifukwa inuyo inu Mutharika mu 2019 imene matuluka mboma tinaona magetsi amavuta kwambiri. Atalowa IMCP anakonza umene kuchako magetsi naona kuti basa anasiya kuvuta. Apa mwawaso mboma mupaka shozo mwesichi. Koma inu mmamva umene inu kapena mwina make mufunano kuti mwina make tikamayankhula mokutherani mawu mpawe munazindikire mutayene m'maso. Anthu amashopu ndibwerereso. Anthu amashopu ogwira ntchito m'mashopu alusa mnyengo zowawa kwambiri. Ndi anthu amene moyo wawo ndi wa hand to mouth. Amadayira kuti akalowa town muja asowete mafilimu iti ndi iti basi. Agulako mwina wake kampunga kaufako oyezetsa kabonya basi apita m'makwawo. Lerozo onse ajali makomo pwi angokhala. Ndiye tsopano mugeza kuti kodi moyo wa anthu amene ajawo ingakhale wana uvoterani ena mwa iwo palopa akuona ndi solotani inu. Akuti ndiwo munabwera kudzakonza kapena munabwera kudzapa kudzaononga dziko. Dzikoli zingoonetsa kuti zinthu zakukulirani mukusowa poti muyambire kulikonza dziko ili. Mukusowa poti muyambire zinthu zakukulirani sinkhu izi. Amutharika vomerezani. Kuvomera sikupusa. Dzikoli mwalikanika. Tione zina kuti titapanga bwanja Malawi. Dziko laukanikani. Palibe Malawi amene anganene kuima pachikuti pano pa dziko likwenda bwino. Ayi. Unless mwina tanyamata timene mmatiponyera kuti ndalama. Ndime mwina tingamakuchemerere. Koma na munthu oganiza la lerolo. Palibe amene angaime ndikumaina kuti DPP is better than MCP. Komanso pali vuto ili. Anthu akumudzi. Anthu akumudzi tadzukani tamachangamukani please. Tamaona tamasiyanitsani zinthu. Osamango ndi basi anatipasa chishati chitisheti chachimanga pa amimba apa. Ndiye basi umangoti TV makusapota zopusa zomwe. Chifukwa iniyo masapota zopusa ndifaka anthu abe akupitiriza sopanga zopusa. Akuzunzani akupangani nkhaza. Zinthu sizikuyenda madera mwanu. Komabe muli busy basi kulimika ite mbendera yawo. Chifukwa chani? Anthu abweza kuonongani awo. Palibe chimene akupanga dziko la Malawi silingayendeso ndi anthu awawo.
palibe mpana tsiku la lero dziko la Malawi taona kuti mafuta abe akusowabe madera ambiri diesel akusowabe ingakhale kulilongweko diesel akusowa kulibe ndembuli ina basi dzibwera umene kuti hayi napeza mulibemo ndalama mboma chitsiru china dzulo basi tikucheza umayena kuti hayi anapeza ndalama mulibe mboma ndatsiru ngati zinthu zimene zikonongesa dziko la Malawi ndauza kuti ndipo ndinamuyankha kuti iweyo ndalama zimene ngati iweyo ndalama sana zipeze mboma amasiya kugula chimanga dziko momuno akatenga $dollars apitisa kunja kumagula chimanga umene kuzako kodi ndalama zokhala zimene anaononga pa transport ndalama zingati anagula kwa alimi ochuluka bwanji cholinga chake basi iwo amafuna kuti abe ndeziwonse libe pali anthu ena amene afuna kuti kuachapa mutu kuti mwina make azindikire kuti izi si zinthu zosapota izi ine mwena wanu zokwambira Malawi.